mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni omvera kuna kulikonse kumene muli mu tsiku la lero. Yesu ndi nthawi yabwino imene tinayo pakati pathu imene ifunika tikapitirize kuphunzira mawu a Mulungu kuchokera mu buku lopatulika ili Baibulo, makamaka pamene tikuzukuta za tsatanetsatane wa Baibulo. Mu programu yapita ija tinaphunzirako makamaka zokhudzana ndi buku la Deuteronomy, pamene tinamaliza kuona ndi kuphunzira zokhudzana ndi buku la Deuteronomy. Ndipo mwatsatanetsatane tikamaphunzira timaona kuti tikachoka buku la Deuteronomy timenera tizafike pa buku ndithu la Yoswa. Choncho mu tsiku la lero tiyambira buku limene li buku la Yoswa. Koma kumbukirani tisanayambe kuphunzira kunena kuti programu imeneyi amakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Ndipo mu tsiku la lero mukhala ndine m'bale wanu Daniel Linje Pancras, pamene tikhale tikuphunzira kuchokera mu buku limeneli mu buku la Yoswa. Ndikupha zonena kuti ambiri tikamakamba za Yoswa timatha kumvetsa bwino kunena kuti ndi mtumiki amene anagwira ntchito Mose atamwalira. Chifukwa chake paja pamene tinamaliza mu programu yathu ija kuphunzira kuchoka mu buku la Deuteronomy, tinaona kuti mu buku la Deuteronomy chapter 34 ndi pamene Mose anamwalira. Tikamaona buku la Deuteronomy chapter 34 kuyambira verse yake 5 kulekeza 7 mawu a Mulungu ananena motere. Ndipo Mose mtumiki wa Yehova anamwalirako m'dziko la Mowabu monga mwa mawu a Yehova. Ndipo iye anamuyika m'chigwa m'dziko la Mowabu popenyana ndi Betopoeli, koma palibe munthu wakudziwa kumanda kwake kufikira lero lino. Ndipo zaka zake za Mose ndizo 120. Pakumwalira iye diso lake silinachita mdima ndi mphamvu yake sidaleka. Apapa Baibulo ungofotokoza kunena kuti mtumiki wa Mose ameneyu adamwalira ndithu ku dziko limeneli, ku dziko la Mowabu asanakafike ku Kenani. Choncho Baibulo ifotokoza ndithu kunena kuti anamwalira ndi zaka zokwana 40, koma chingakhala amamwalira diso lake silinachite mdima komanso mphamvu yake sinaleka. Angofotokoza kunena kuti munthuyu adamwalira ndithu ali wamphamvu, ali olimba. Choncho munthu amene atamwalira timaona kunena kuti Mose wamwalira mu buku la Deuteronomy chapter 34. Tikamakuona mu buku la Numeri makamaka Yoswa chapter cha 1 verse yake 1 ndi 2 pamene mulemba adanenapo kunena kuti ndipo atafa Mose mtumiki wa Yehova, Yehova anati kwa Yoswa mwana wa Nuni mnyamata wa Mose, Mose mtumiki wanga wafa. Tauka tsono nuwoloke Yorodani uyu iwe ndi anthu awa onse kulowa m'dzikomo ndili kuwapatsa, ndiwo ana a Israeli. Tikuona kunena kuti pamene mtumiki wa Mulungu wamwalira Mose, chankomera Mulungu tsono kunena kuti atenge munthu amene anagwira ntchito ngati mnyamata wake wa Mose, kapena anagwira ntchito mothandizana ndi Mose, kapena amene anakhala assistant wa Mose kwa zaka zokwana 40, ndiye Yoswa. Choncho Mulungu anamusankha Yoswa kukhala mtsogoleri wa ana a Israeli kuti akalowetse mu dziko limeneli, dziko la malonjezano. Choncho timaona ndithu kunena kuti Yoswa amene anasankhidwa ndi Mulungu kuti akakhale mtsogoleri wa ana a Israeli, akatenga ana a Israeli amenewa kukalowetsa ku dziko la malonjezano. Ndipo tikamaphunzira kuchokera mu buku limeneli timaona kunena kuti dzina limeneli lakunena kuti Yoswa limafanana matanthauzo ndi mawu ena awa. Dzina lakunena kuti Yoswa, dzina lakunena kuti Yesu, komanso dzina lakunena kuti Hoseya. Mayina atatu onsewa tanthauzo lake ndi limodzi, amangotanthauza mpulumutsi kapena opulumutsa. Choncho tisamasokonezeke ayi. Buku limeneli la Yoswa limafotokoza makamaka za mmene Yoswa anawatsogolera ana a Israeli pakuwoloka Yorodani, kugawa Yeriko, komanso kugonjetsedwa kwa Ai, komanso kukonzanso kwa pangano pakati pa Mulungu ndi anthu. Pakuzindikira kunena kuti anthu amakhalabe akuchimwa,
ndiye kuti zinafunikira kuti pangano pakati pa Mulungu ndi anthu litaninso likozedwenso. Munthu umakoza chinthu chimene choti ndi chowonongeka, chinthu chabwinobwino sumachikoza. Tsono ngati apa amakozanso pangano pakati pa ana a Israeli ndi Mulungu, ndiye kuti anthu pena pake anachita zinthu zotani zosokonekera zosakomera Mulungu. Tikamaphunzira kuchokera m'buku la Yoswa limeneli limangofotokoza makamaka zokhudzana ndi nkhani imeneyi, mmene mu Yoswa anatengera ana a Israeli kuwoloka nawo Yorodani kukalanda Kanaani, komanso ndikutani ndikugawana. Limangofotokoza za nkhani yochepa chabe imeneyi, imene koma inachitikabe kwa nthawi yayitali. Choncho tikamaphunzira kuchokera mu buku la Yoswa mmenemu muli nkhani zambiri, nkhani zosiyanasiyana zimenenso anthu ambiri amakonda kuziphunzira komanso kuziphunzitsa komanso kuzilalikira, zimene ndi zodziwikiratu. Muli nkhani zopatsa chidwi zimene anthu amaphunziramo zosiyanasiyana. Nkhani yoyamba nkhani yokhudzana ndi Rahabe, mkazi wa dama uja. Nkhani imeneyi anthu ambiri amapezamo maphunziro ambiri osiyanasiyana amene mwina ndine tikaphunzire tikhoza kukatenga nawo chipulumutso. Komanso timaonanso pa nkhani yokhudzana ndi kuwonongeka kapena kupasulidwa kwa Yeriko, tikamona mu buku la Yoswa chapter 6. Nkhani imeneyi jayi timaona kunena kuti zinthu zimene zinachitika pamene pajapa kwa ana a Israeli kwakulukulu zinagona muchani mu chikhulupiriro. Zimene ndine timene tikakhulupirire ndithu Mulungu, komanso tizichita zinthu zonse mwachani mwachikhulupiriro, kuti tikakwaniritse izo zimene Mulungu anatiuza komanso zimene Mulungu amafuna. Komanso tikamonanso mu buku la Yoswa limeneli chapter 7 timaphunzira nkhani yokhudzana ndi kuchimwa kwa Akani. Pamene anthu aja mu chapter 6 anakamenya nkhondo, anawapatsa malamulo ena, ndipo malamulo timaona kuti Akani anachimwa, anawaphwanya. Ndipo pamene mu chapter 7 amakamenyana nkhondo ndi Ai, timaona nena kuti Israeli adaluza nkhondo ija. Ndipo pamene timaphunzira za mmene tchimo lake mmene munthu ameneyo Akani analichitira pamaso pa Mulungu pamene ankaona kuti akubisira anthu anzake. Komanso timaonanso zokhudzana ndi kuyimitsidwa kwa dzuwa, tikamona mu buku la Yoswa chapter 10 pamene Yoswa amamenyana nkhondo ndi Agibiyoni. Mulungu analola kuyimitsa dzuwa kunena kuti amenye nkhondo Mose, ndi kuti Mose ameneyu Yoswa amene amenye nkhondo ndi kuti apambane. Chapter imene cha number 10. Komanso tikamona mu chapter imene cha number 20 timaphunziraponso za nkhani yokhudzana ndi midzi yopulumukirako. Nkhani imenenso anthu ambiri timaphunziraponso, timachotsaponso maphunziro osiyanasiyana amene angatithandizeni ndine kuti tikakwaniritse chifuniro chake cha Mulungu ngati tingaphunzire ndi kumazichita zimene zinalembedwa amene pachapazi. Buku la Yoswa ndi buku lodzala ndi nkhani zimene anzathu anachita, zimene ndine tikaziwerenga titha kuphunziramo komanso ndi kukapeza chipulumutso. Buku limene limangodzala ndi mmene Mulungu adasankhira Yoswa mtumiki wake, komanso mmene anakalowera mu dziko limeneli, dziko la malonjezano. Choncho tikamona m'buku limeneli, buku la Yoswa limakwanitsa kutithandizira bwino kuti tikamvetse kunena kuti zinthu zonse makamaka malonjezano onse amalo kwapatsa malo ana a Israeli anakwaniritsidwa mu buku la Yoswa. Alipo anthu ena amalingalira komanso amaphunzitsa motsutsa kunena kuti Mulungu sanapereke malo onse amene anawalonjeza kwa ana a Israeli. Yeti tikamona mu buku lomweli, buku la Yoswa chapter 21 verse yake 43 kulekeza 45, malemba amatsindika ndithu kunena kuti malonjezo onse amalo amene Mulungu anapangana ndi Abrahamu kuti adzapatsa mbumba yake adawakwaniritsa. Adawakwaniritsa pati pamene anawapatsa dziko la Kanaani muja. Tikamonanso chingakhale buku la Nehemiya Nehemiya chapter 9 verse yake 78, malemba amachita ndithumbo kunena kuti malonjezo onse amalo Mulungu anakwaniritsa pakuwapatsa ana a Israeli. Inu ndine lone tikaphunzirepo ndithu kunena kuti zimene Mulungu walonjeza amatani ndithu amapereka, zimene Mulungu walonjeza ndithu amatani amapereka. Choncho ndinthu yofunika kunena kuti pamene ndine tikukhala pano pa dziko lapansi, tiye tizikhala mochita chifuniro cha Mulungu, chifukwa chimene Mulungu analonjeza kuti tikachite chimakhala chinthu chofunikira, chimene pamapeto pake timakapeza nacho mdalitso. Lingalirani zokhudzana ndi ana a Israeli amenewa anachita zinthu zambiri pa dziko lapansi zimene anadalitsika nazo, makamaka tikamuwerenga kuchokera mu buku limeneli, buku la Yoswa, buku limene lima chapters zokwana 24 okha basi. Ma chapters zochepa onena kuti kukhala ndi chidwi ndine tikhoza kuwerenga ndi kumvetsa bwino za nkhani zimene zimapezeka mmenemu, ndi kuphunziramo zambiri zimene zingakatengere inu ndine ku chipulumutso. Kodi mmaliwerenga buku limeneli? Ngati simumaliwerenga muganiza kuti mmakhala kuti muchita zolongosoka, mmakhala mukulakwira pamaso pa Mulungu. Choncho ndi chofunika kunena kuti tisake Baibulo likhalira pa nyumba pathu,
tidzikwanitsanso kumvetsa bwino za buku limeneli, buku la Yoswa. Tikamaliza kuphunzira buku la Yoswa, monga mmene tafotokozana kuti buku la Yoswa limafotokoza za tsatanetsatane kuchokera pamene Mulungu anamusankha Yoswa kukhala mtumiki wa Mulungu, komanso ukafika pamene anagawana malo amalonjezano aja, ndi ukathera pamene Yoswa watani kodi Yoswa wamwalira. Tsono pamene Yoswa wamwalira timakhaza kuti ukaloso mu buku lina, buku la Oweruza. Buku la Oweruza, buku la Oweruza limeneli limayambira pamene Mose anamwalira. Limayambira motani? Pamene ana Israeli anali kumala amalonjezano kuja, Yoswa atamwalira, ana Israeli anakhala opanda mfumu kufikiranso Mulungu atayika mfumu yoyamba ndiye ndani? Ndiye Saulo. Anakhala opanda mtsogoleri kufikira Mulungu atayika mtsogoleri woyamba ndiye ndani? Ndiye Saulo, amene anakhala mfumu yoyamba ya ana a Israeli. Choncho mu nthawi imene ana a Israeli anakhala opanda mfumu, Mulungu adagwiritsa ntchito anthu amene amawalamulira kuti akatsogolera ana a Israeli makamaka pakumenya nkhondo zosiyanasiyana. Anthu amene wa Mulungu ndi amene amawatcha kuti Oweruza. Choncho tikamaona Baibulo kuchokera mu buku limeneli la Oweruza, timakwanitsa kukamvetsa bwino kunena kuti Mulungu anagwiritsa ntchito Oweruza okwana 15 kuti akatsogolere anthu amenewa ana a Israeli. Koma tikamaphunziranso makamaka za moyo wa ana a Israeli kuchokera mu buku limeneli la Oweruza, timakwanitsa kugawa m'magawo okwana anayi. Gawo loyamba tchimo, gawo lachiwiri ukapolo, gawo lachitatu mapembedzero, komanso gawo lomaliza lachinayi ndilo chipulumutso. Zimagawidwa chonchi chifanena kuti chani? Pamene ana Israeli anakhala mu moyo opanda mfumu, anali kuchita machimo. Tsono amati akachita machimo, Mulungu amawalanga anthu aja, ndero amakhala zoti akulandira chani? Akulandira ukapolo ngati zotsatira za tchimo lawo limene achita. Anthu aja akachita tchimo amapezeka kuti akuchita mapembedzero, akulapa pamaso pa Mulungu. Anthu aja akalapa, Mulungu amawapulumutsa kwa adani awo aja. Choncho buku limeneli la Yoswa, buku limeneli la Oweruza, timatha kungofupikitsa nkhani zopezeka mu buku limeneli kudzera mu magawo anayi amenewa: ukapolo, tchimo, ukapolo, mapembedzero, komanso chipulumutso. Ino ndine mmene tikukhala mu moyo wa Chikhristu, tiye tizimvetsane bwino kunena kuti kodi chifuniro cha Mulungu chimanena kuti chani. Tisamakhale mu moyo wa uchimo, chifukwa mwina munthu ukhoza kuchita tchimo ndiye yembekezo lonena kuti ulapa, koma wachita tchimo kupezeka unena kuti kanaka ukafa uli muchani? Uli mu tchimo. Tisamakhale mu moyo umenewo. Tiye tiphunzireni zambiri kuchokera mu mabuku amenewa, mu mabuku amene amafotokoza zambiri ya ana a Israeli. Pamene tamalizanso kuphunzira buku limeneli, buku la Oweruza, limene limangofotokoza makamaka zokhudzana ndi moyo wa ana a Israeli pamene anakhala mopanda mfumu, ndi nthu yofunikiranso kunena kuti tikaphunzirenso za buku lina ndilo buku la Rute. Buku la Rute, tikamakamba za buku la Rute, tikamaona m'Baibulo ndi mabuku awiri okha amene amatchulidwa ndi mayina achikazi mu mabuku okwana 66 aja: buku la Rute komanso buku la Estere, mabuku okwana awiri okha. Choncho buku limeneli limafotokoza za nkhani yokhudzana ndi Rute, amene anali mkazi wa Chimowabu amene adakwatira ndi mwamuna wa ku Israeli. Buku limeneli limangofotokoza za nkhani yokhudzana ndi imeneyo: munthu wina otchedwa Rute amene anali mkazi wa Chimowabu amene adakwatira ndi mwamuna wakuti? Mwamuna wa ku Israeli. Koma Baibulo limafotokoza kunena kuti mu buku la Rute limeneli, mwamuna wake amene atamwalira, iyeyu anatsatira apongozi ake Naomi, chifukwa kwawo kunali ku Betelehemuko. Munthu amene anali wa Chimowabu wakwatira ndi munthu wa ku Israeli, mwamuna wake omwalira, iye akutsatira apongozi ake chifukwa cha kukhulupirira Mulungu, kupita kwawo ku Betelehemu. Ndipo tikamaphunzira za buku limeneli, buku la Rute, timaona kunena kuti buku la Rute limeneli muli atenga mbali angapo amene akupezeka pafupipafupi mu buku limeneli. Mtenga mbali woyamba wamkulu wa buku limeneli ndiye munthu amene dzina limene limadziwika nalo buku limeneli ndilo la Rute, munthu amene yotchedwanso kuti Rute. Rute amene anali mkazi wa Chimowabu monga mmene tikufotokozera kale. Tikamakamba za Mowabu, Mowabu ndi mwana wa Loti paja eti. Pamene Sodomu ndi Gomora aronongeka ndi midzi ija monga tinaphunzirira muja, zinapezeka kunena kuti
ana a Loti anamwetsa Loti vinyo ndi kugona naye. Atagona naye ana awiri aja onse aja anapeza kuti anali ndi pakati ndipo anabereka ana ndi kubereka zidzukulu zawo. Choncho Rute ameneyu anali munthu wobadwa kuchokera ku mbumba ya Loti, chifukwa mwana aja mmodzi anabereka mwana wina otchedwa Mowabu. Choncho tikamakamba zakuti Rute anali mkazi wa Chimowabu, ndiye kuti ndi munthu amene anabadwa kuchokera ku mbumba ya ndani? Ku mbumba ya Loti. Mbumba ya Loti. Ndipo tikamamuona munthu ameneyu Rute ndi munthu yekhayo makamaka ndi mkazi amene akupezeka nawonso makamaka pambiri yakubadwa kwa Yesu Khristu. Makamaka tikamaona m'buku la Luka timaona kunena kuti Rute komanso Rahabi ndi akazi okhawo a mitundu amene anapezeka nawo pambiri yakubadwa kwa Yesu Khristu. Kumbukirani amene timaphunzira makamaka mu buku la Yoswa pa programu omweno timanena za Rahabi, mkazi wa dama uja, mkazi wa ku Yeriko. Choncho munthu ameneyu onenedwa Rahabi zimaoneka kunena kuti adakwatira ndi mwamuna wa ku Israeli ndipo anabereka wana, komanso munthu ameneyu Rute adakwatira ndi kuberekanso wana, ndipo kumene kunakatuluka mpaka na Davide. Choncho tikamaphunzira za munthu ameneyu Rute timaona kunena kuti Rute komanso Rahabi ndi anthu okhawo amene anali a mitundu amene anakapezeka pa mbiri yakubadwa kwa Yesu Khristu, zimene zimaziona tikamaona mu buku la Luka chapter 3 verse 23 kulekeza 27. Komanso mtenga mbali wina wa buku limene la Rute ndiye Naomi. Naomi ndi mpongozi wake wa Rute. Poyamba Rute anakwatira ndi mwana wa Naomi. Tsono mwana wa Naomi atamwalira, Rute anakakamira Naomi ndi kupita nawo kuchani? Ndi kupita nawo ku Bethlehem. Kumene kuja ndi kumene anakakwatiranso ndi ndani? Ndi munthu wina amene timuone pamene tikupitizabe kuphunzira buku limeneli, buku la Rute. Munthu ameneyo ndi otchedwanso Boaz. Mtenga mbali wachitatu wopezeka mu buku li ndiye Boaz, amene anali ndithu mwamuna wa Rute. Choncho tikamaphunzira za buku limeneli la Rute timakwanitsa kugawa nkhani zopezeka menemo makamaka zimene zili m'machapita okwana 4. Tikamaona chapter choyamba cha buku la Rute chimafotokoza makamaka za Rute pamene amachoka ku Mowabu kupita ku Bethlehem. Pamene Rute amachoka ku Mowabu kupita ku Bethlehem. Ndi chifukwa chake tikamakuona mu buku limeneli makamaka buku la Rute, tikawerenga buku la Rute chapter cha 1 verse yake ya 1 pamene akunena kuti ndipo m'masiku aku Oweruzawo munali njala m'dziko, ndipo munthu wa ku Betelehemu Yuda anamuka nakagonera m'dziko la Mowabu, iyeyu ndi mkazi wake ndi ana ake amuna awiri. Dzina la munthuyo ndiyo Elimeleki ndi dzina la mkazi wake ndiye Naomi, ndi mayina a ana ake awiri ndiwo Maloni ndi Kiliyoni ndiwo Aefaruti. Apapa Baibulo lingofotokoza zonena kuti pamene anthu anali mu masiku a Oweruza aja, majajezi aja, zikunena kuti mu dziko lawo kudakhala njala ku dziko lapansi. Choncho anthu amenewa anachoka ndi kupita ku Betelehemu wa Yuda kumene anakagonera ku dziko lomwelo, ndipo munthu amene anachoka kumeneku anali Naomi ndi mwamuna wake, komanso anali ndi ana ake amuna. Kumeneko ndi kumene tikuona kunena kuti anakapezako makamaka mwana wa Naomi amene atamwalira, makamaka mwana wa Naomi amene kumene anakapezako mkazi ndiye otchedwa Rute. Choncho mwana wa Naomi kumene atamwalira ndi pamene Rute anatengana ndi ndani? Anatengana ndi Boaz. Choncho chapter imene ya number 1 chimangofotokoza za nkhani yokhudzana ndi imeneyo pamene Rute amachoka ku Mowabu kupita ku Bethlehem. Pamene chapter 2 makamaka chimafotokoza za Rute pamene amakumana ndi ndani? Pamene amakumana ndi Boaz. Rute akumana ndi Boaz kuti anakumana motani, zinakhala motani. Tikamaona chapter 3 cha buku limeneli chimafotokoza makamaka
za nkhani yokhuzana ndi Bowazi pamene amakamba zofuna kumombola kapena kupereka malolo kuti atenge mkazi ameneyo ndani, atenge mkazi ameneyu Rute. Ndipo chapter cha namba 4 cha buku limeneli la Rute chimafotokozanso nkhani ina, ndiyo nkhani yokhudzana ndi Bowazi pamene anakwatira Rute. Pamene Bowazi anakwatira Rute ndi kubala Obedi. Ndi nkhani yofunikira kwambiri, yofunikiranso kunena kuti mwina inu ndine tikayione. Tikaoneni mu buku limene la Rute chapter cha 4 mu verse yake ya 1. Ndipo Bowazi anakwera kunka ku chipata nakhala pansi pomwepo, ndipo taona owomboledwa winayo adanena, Bowazi anali nkupita, nati iye, iwe uje patuka, khala pansi apa. Napatuka iye nakhala pansi. Ndipo anatenga amuna 10 ndi akulu a mudzi nati, mukhale pansi apa, nakhala pansiwo. Pamenepo anati kwa owombolerayo, Naomi anabwera ku dziko la Mowabu ati agulitse kadziko kaja kadali ka m'bale wathu Elimeleki. Ndipo ndati ndikululira ichi ndikuti ugule aka pamaso pa nzika ndi pamaso pa akulu a anthu akwathu. Akufuna owombola, koma ukapanda kuwombola undiuze ndidziwe, pakuti palibe owombola koma iwe ndi ine pambuyo pako. Pamenepo anati, ndidzawombola. Nati Bowazi, tsiku lomwelo ugula mundawo pa dzanja la Naomi, ugulanso kwa Rute Mmowabu, mkazi wakufayo, kuukitsira dzina la wakufayo pa cholowa chake. Ndipo owombolera anati, ndikhoza kuwombola kwa ine ndekha, ndingawononge cholowa changa. Udzitengere wekha mphamvu yanga yakuwombola, popeza sinditha kuwombola. Apapa tikuona kunena kuti Baibulo likungofotokoza makamaka kunena kuti pamene anthu amenewa anapanga mwambo makamaka owombola munthu amene Rute, zinatheka. Ndipo tikamaona buku limene la Rute chapter cha 4 kuyambira verse yake 17 kumatsika musi, mulemba analembapo kunena kuti ndipo akazi a ana ake anamutcha dzina, ndi kuti kwa Naomi kwabadwira mwana, namutcha dzina lake Obedi, ndi atate wake wa Yese, atate wake wa Davide. Apa tikuona unena kuti pamene mkazi amene wa Chimowabu Rute wakwatira ndi Bowazi, anthu amenewa makamaka tikakumbukira nena kuti Bowazi anali kuti ndithu ndi munthu ochokera ku fuko la Israeli. Ndiye kuti anthu amenewa anabala ndithu mwana wotchedwa Obedi. Obedi ameneyu anabala Jese kapena Yese mchichewa. Tsono Jese ameneyu anabereka Davide. Tikamaphunzira timaona kunena kuti Yesu Khristu ndi amene anabadwa kuchokera ku fuko la Davide, monga muja mmene timaonera tikamawerenga mu buku la Mateyu chapter 1 mu verse yake ya 1. Tikaonepo kunena kuti pamenepo analembapo kuti chani. Mateyu chapter 1 mu verse yake ya 1 malemba akunena kuti buku la kubadwa kwa Yesu Khristu, mwana wa Davide, mwana wa Abrahamu. Apa tikuona kunena kuti pamene mulembi Mateyu amafuna kufotokoza zokhuza ndi kubadwa kwa Yesu Khristu, wayamba kunena kuti buku la kubadwa kwa Yesu Khristu, mwana wa Davide, mwana wa Abrahamu. Zimene inu ndine tingaphunzirepo kunena kuti Yesu Khristu anabadwa kuchokera ku fuko la Davide. Davideyo amene anali mwana wa Jese, monga muja amene tionera mu buku la Rute muja. Komanso Jese ameneyo anali mwana wa Obedi. Obediyo anali mwana wa Rute komanso Bowazi. Zimene zija tikumakaziona tikapita mu buku la Luka chapter 3 mu verse 23 kulekeza 27 kunena kuti Rute komanso Rahabe ndi akazi okhawa mitundu amene akapezeka pambiri yakubadwa kwa ndani, mbiri yakubadwa kwa Yesu Khristu. Kodi nkhani imeneyi akhristu tikamayimva timayiphunzirapo chani? Timazindikira ndithu kunena kuti kuchokera pachiyambi pomwe Mulungu anali ndi mtima wokonda anthu a mitundu. Anali ndi mtima wokonda anthu a mitundu. Zinthu zimenezi zinakhalabe zikungolosera kunena kuti nthawi yake anthu a mitundu adzakhalabe
ndi cholowa pachani pa ufumu wake kapena pa chipulumutso chake. Chifukwa chake mu nthawi imene tikaona nena kuti Mulungu anazilola ndithu kunena kuti Yesu Khristu ameneyu akabadwe kuchokera ku fuko limeneli, fuko la Davide. Zimene tikamaphunzira timaona ndithu kunena kuti Boazi ameneyu ndi munthu amene anabadwa kuchokera ku mbumba ya Yuda amene ndiye mwana wa Yakobo. Choncho tikaona ndithu kunena kuti zinthu zimenezi Mulungu anakhala kuzika ndithu malingaliro ake kalekale. Chifukwa tikamaphunzira Baibulo timaona ndithu kunena kuti nthawi zonse pamalo pamene amapezeka kuti pali anthu ena amene akuona kuti ndi anthu osafunikira mu nthawi imeneyo amapezeka kuti akuoneka kuti ndotani ndofunikira. Lingalirani tikamaphunzira zambiri okhuza ndi kubadwa makamaka kwa Esau komanso ndi Yakobo. Mmene anabadwira Esau ndi Yakobo, Esau anali wamkulu kuposa Yakobo. Zimene anthu m'malingaliro mwathu zinakhala kale ponena kuti ngati Mulungu angapereke madalitso akwene kuti apereke kwa ndani? Kwa Esau. Koma mukapeza kuti pamene paja madalitso anapita kwa ndani? Anapita kwa Yakobo. Zimene zimaphunzitsa nena kuti chani? Yakobo pokhala kuti anali amaoneka kuti ndosafunikira kuti sangalandire madalitso, koma madalitso banarani analandira. Zimene zimakhalabe zikungolosera za buku la chipangano chatsopano kapena zimakhala zikulosera za mu nthawi ya Yesu Khristu kunena kuti anthu amene amaoneka kuti ndosafunikira mu nthawi imeneyo adzakhalabe ndi gawo pachani? Pa chipulumutso cha Mulungu. Zinakwanitsidwa motani? Pamene anthu a mitundu adayamba kukhala ndi gawo mu mpingo wa Yesu Khristu. Pamene timaona kunena kuti wa mitundu oyamba adabatizidwa ndi kulowa mu mpingo wa Yesu Khristu, tikamaona mu buku la Mwachidule mu chapter 10 tikamaphunzira zokhuza ndi nkhani yokhuza ndi Korneliyo. Choncho nkhani imeneyo imene imapezeka mu buku la Rute ndi nkhani yopatsa chidwi imene imafunika kumaphunzira mozamabwino kuti tikamvetse chifuniro cha Mulungu makamaka pa nkhani imene imapezeka mu buku limeneli, buku la Rute. Taphunzirapo chani mu programu yathu ya lero? Taonapo makamaka zokhuza ndi Yoswa kunena kuti Yoswa ndi mtumiki wa Mulungu amene Mulungu anamusankha atamwalira Yosefe. Taona kunena kuti buku la Yoswa kwakulukulu limangofotokoza za mmene Yoswa anawatsogolera ana Israeli kuwoloka nawo Yorodani kutenga dziko lija komanso ndi kuligawana. Ndipo tikuona kuti buku la Yoswa likamaliza pamene Yoswa akutani? Yoswa akumwalira. Kuchoka pa buku la Yoswa taphunziraponso kuchokera mu buku la Oweruza. Tinanena kunena kuti pamene Yoswa anamwalira anthu a Mulungu adakhala opanda owatsogolera. Choncho Mulungu anagwiritsa ntchito amuna ena amene amatsogolera ana Israeli makamaka kumenya nkhondo amene anawatcha Oweruza. Buku la Oweruza limangofotokoza zimenezo. Ndipo tinakuonetsa kuphunzira ndi kuligawa bwino buku la Oweruza limeneli m'magawo kwana anayi. Tinaphunzirapo kunena kuti gawo loyamba ndi lochimo. Anthu amene aja akachita tchimo amapeza kuti amapita ku kapolo, akapita ku kapolo makamaka akalandira zotsatira za tchimo lawo akamenyedwa ndi nkhondo amapezeka kunena kuti achita mapembedzero makamaka ifora azindikira. Akachita mapembedzero awo Mulungu amawapulumutsa makamaka pa tchimo lawo. Zimenezo ndi zimene tinaziphunzira kuchokera mu buku limeneli, buku la Oweruza. Ndipo mmene tachoka mu buku la Oweruza taphunziraponso mu buku la Rute. Buku la Rute limene ndi lodzala ndi nkhani yochepa koma ndi nkhani yopatsa chidwi ngati nkhani yoti ingayizukute mozama monga mmene taphunzirira mu tsiku la lero. Inu ndine kodi timaphunzira ndi kuwerenga kuchokera mu mabuku amenewa? Mabuku ambiri ya ana a Israeli. Njinthu yofunikira kwambiri kunena kuti ngati sindimakhala ndi chidwi yophunzira mabuku amenewa tete tikhale ndi chidwi yomaphunzira kuchokera mabuku amenewa. Zimene zingakwanitse kukasuntha moyo wathu wa Chikhristu kunena kuti tikazindikire ndithu kunena kuti pachiyambi pomwe Mulungu anakhalabe ndi malingaliro ofuna kudzapulumutsa anthu amene si a mitundu. Choncho mwina nkutheka kuti tilibe Baibulo, sitimawerenga nkhani zimenezi, tiye tikhale ndi chidwi chofuna kumaphunzira ndi kumawerenga nkhani zopezeka m'mabuku amene kunena kuti tikamvetse chifuniro cha Mulungu kuti mu masiku otsiriza inu ndi ine tidzapeze chipulumutso. Taphunzira nkhani zochokera m'mabuku atatu amenewa. Tiye tizikhala pasi ndi kumaphunzira kumasanthula tsiku ndi tsiku kuti tikazindikire za chifuniro cha Mulungu. Nkhani zimenezi ndi zofunikira kwambiri pa moyo wathu wa Chikhristu. Izizi ndi zimene timafuna tiphunzire mu programu yathu ya lero, mu tsiku la lero. Makamaka pa programu imene amatipatsira ndi Alilongwe School of Biblical Studies. Ndipo mu tsiku la lero muna ndine m'bale wanu Daniel Linje Pancras. Mwina nkutheka tili ndi funso kapena ndemanga kuchokera pa phunziroli komanso chingakhale kumaphunziro ena okhuza ndi Baibulo amene ife amatimvetsa mutu. Tisadwale mutu chifukwa cha Baibulo. Alilongwe School of Biblical Studies ali omasuka kutithandiza komanso kuyankha pa mafunso amene ife timakhala nawo okhuza ndi Baibulo
makamaka ngati titumiza uthenga kapena kuimba pa nambala iyi 0 766 018. Mulungu odziwa kudalitsa adalitse maka chifukwa cha chidwi chimene muli nacho kuphunzira mawu a Mulungu mu tsiku la lero. Amen. Mtima wa Mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa Mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona